Sut nes ti'n dechrau? Pan o'n i yn rhyw 2 mlwydd oed, oedd dad yn caru hyd a Lledrith, caru triciau, a nath o ddechrau gwneud triciau i fi, a wedyn fel o'n i'n mynd dipyn bach yn hyn, nath o ddysgu fi sut i wneud triciau ydyn nhw, ond drwy ddefnyddio'r triciau, mae'n helpu bobl i gwestiynu beth sy'n wir, a mae mor bwysig i ni just cwestiynu pethau, bod yn greadigol, cael hyder yn unrhyw eu hunan. Mae bobl yn meddwl bod pres yn mynd i wneud nhw'n hapus. Ac wrth gwrs, da ni angen pres i dalu biliau. Taswn i'n rhoi y pres yma i chi. Fysa fo'n neud chi'n hapus? Dwi'n hapus. Fysa ti'n hapus? Dwi'n cofio un plentyn yn dweud, mae hynna'n no-brainer. Ond, be dwi'n cynnig i'r plant ydy bod rhywbeth mwy gwerthfawr na pres. Mae bobl yn bwysig. Brilliant. Mae cariad yn bwysig. Mae hyder, cael hyder, credu na chdi dy hun, ac wrth gwrs, cael lot o hwyl. Brilliant. Dwi'n hoffi na, ond gai cael 5 punt, ysgwrs yma. Right, torri camera! Gweld ti yn awr bach. Wel, 2 awr bach. Mae Scott angen dosbarth meistr gan Karen erbyn hyn. Ond, oherwydd rheolau llym y cylch hyd, allwn ni ddim datgelu y cyfrinachol. Croeso i sioe, hyd a Lledrith, Cais Quinnell. Diolch yn fawr. Mae gen i nawr showstopper i ti! Karen! Sut mae'n mynd? Dwi'm yn gwybod beth ddisgwyl, Stan. Fi cael tiwb yma, right? Ti'n gweld e? Do. Ti'n gweld fi? Do. Ti'n gweld fi? Ti'n gweld fi? Ti'n gweld y bus? Do. Ti'n gweld y bus? Dim byd enw fe! Cais Quinnell! Ti'n barod? Right, ti'n barod. Nawr te. Ti'n mynd lawr. Ydy rhywbeth na. Scott. Be sy'n digwydd? Dyma dy dric di. Be sy'n digwydd? Dara! Ia, wel... Showstopper, Cais Quinnell. Ond ni'n disgwyl showstopper ddim joc tynnu defnydd trwy'r tiwb gwag, siwr? Wel, fi'n meddwl. Gweld, beth ti moyn? Mae bwrw glaw mas ydw e. Ti moyn? Waw! Ti moyn un o hwn? Hynna'n anhygoel! Ti moyn un arall? Wow! Do'n i'm yn disgwyl showstopper. Be ti moyn? Ti moyn un arall? Lle ti di dysgu hyn? Ti moyn? Ffantastig! Un arall? Ddim mwy. Wel, dwi'n meddwl mae hwn yn showstopper. Ffantastig! Diolch yn fawr. Diolch yn heddi. A dwi'n just dal ddim yn dall. O le ddeitha nhw i gyd? Wel, dwi'n hapus. Fi ma wythnos nesa. Diolch yn fawr! Diolch yn fawr! Waw!